Tere! Antud õppefilm on mõeldud meie silmaringi avardamiseks ning märkamaks, mis toimub meie ümber. Lugu, mida näete, on lavastus, kuid kõik, mis toimub, on võetud elust enesest ja võib tahtmatult jääda teie nägemisulatusse. See omakorda võib osutuda äärmiselt oluliseks, et hiljem lahendada antud sündmust. Üheskoos teiega loome turvalisust keskkonnas, kus me elame ja oleme. Aidake ennast, aidates teisi! Mida nad seal teevad ja kuidas nad teevad? Selge, aga te peaksite kiiresti